Irooj kein karuo, jekōṇaan lukkuun kaṃṃoolol Anij im kautiej e. Leḷọk nōbar ñan e. Tōllọkin kōj armej bwe jen kautiej im kaṃṃoolol e jabdewōt eo. Jete ej ṃōṇōṇō bwe emaroñ in tōpar Jabōt in, en ba amen. Bwe jen welcome Jisōs im kautiej e kōn bwijin kabuñ. Hallelujah. Eñṇe report ṇe me ear wōtlọk wōt kiiō, report eo an April im May. Allōñ ko me rej jeṃḷọkḷọk im kōṇaan pād ilo quarantine ijin, jar im maroñ kōṃṃan report. Eñṇe allōñ ko ruo jar. Kaṃṃoolol aolep baaṃle, jabdewōt ro rej bōk kuṇaer ilo jerbal kein rōṃ. Jekōṇaan kaṃṃoolol Irooj bwe tikōn rein ad rekōn, kōrā in tikōn rein kōjeañ. Im pād ilo juon awa eo me jej pojak ñan kautiej Anij. Im jekōṇaan bar kakememej ke jabdewōt iien jej itok bwe jen kabuñ ke jej itok im kabuñ ilo Jetōb im lo. Amen. Jab ḷōmṇak kōn jabdewōt kain, jab ḷōmṇak kōn jokwe lōñ in, jab ḷōmṇak kōn wāween ko jet. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en nōbar Jisōs wōt. Amen. Kwō jab itok bwe kwōn nōbar e. Kōjeañ ej jab itok bwe kōjeañ en nōbar e. Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en nōbar juon wōt eo me raar lelōñḷọk ilo debwāāl eo im debwāāl eo. Ro doulin iiō ṃokta. Im kaṃṃoolol Irooj bwe kōjeañ pojak ñan jerbal in, jerbal in im jota in rainin. Kōjeañ kaṃṃoolol aolep ro rej wanlōñtak ilo screen ko nejier im alwōje broadcast in an Marshallese River of Life. Anij en kōjeraaṃṃan aolep im happy Sunday. Ijo kwōj pād ie, kwe make ñan Irooj. Leḷọk eok make ñan Irooj ilo ad naaj itok im kōṃṃane jerbal eo an. Paul make ej ba, jen jab likūt ad kweilọk āinwōt ṃanit, ak jen ḷapḷọk ad kauweiki doon, āinwōt kajiṃwe doon, katakin doon ilo men ko me reṃṃan. Bwe jej lo an epaaktok raan eo im ñillūtōkin an Kraist jepḷaaktok epaak. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord, praise the Lord. Well, ikōn tūru ej wōnṃaanḷọk wōt im jiñan kōjeañ ilo jota in. Rainin jemaroñ kile im kautiej e ñan jar kiiō. Anij maroñ Jemem ilo lañ, ami bar kobatok ilo jọteen in ṃōk rainin ñan am wōjtak eok aiboojoj eo aṃ, obrak eo aṃ nōbar. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ tak aolepen kiiō. Ejjeḷọk jikin ej jọteen in. Im ilo aenōṃṃan eo aṃ, im aṃ pād ilo aelōñ in kein, im eṃṃan ej jọteen in. Kwōj tōl kōm Irooj ilo iien in, ilo am naaj kōṃṃane kabuñ in am. Pād ippān tikōn in ej bōktok iien kōjjeiki jar in am. Im barāinwōt eo enaaj bōktok naan eo. Kōpeḷḷọk ḷọk ilo am pād ippem Irooj. Bwe kōmin roñjake kōn lọjilñi ko renaaj pād. Kōmin meḷeḷe kōn ṃōttan eo kwōn. Kaṃṃoolol eok Irooj, āindein kōmij wōr Jetōb eo aṃ. Pād ippem jān jinoin kabuñ in am ñan iien ejjab. Ak Irooj, ij bar juon alen, ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Ḷọk, kōmij jar im kaṃṃoolol. borrower ñan an bōk aikuj ko ad, ḷọk ñan aikuj ko ad. Jenaaj ālij pād ilo 133 ilo kọọrọ in āliktata ilo rūtto. Bwe en wōnṃaanḷọk bwe jen Jenaaj ālij ilo 133. Koṃṃool kōn rainin, koṃṃool kōn aolep iaan kōrā eo aṃ, ḷaddik eo kōn armej ro aṃ. Irooj, rainin, āinwōt aṃ utiej im aiboojoj ñan jibboñōn rainin. Ejjab iien in eḷaptata, kōm tok jidik aṃ bar ko raorōk, aolepen laajrak, iien kabbokbok eo. Jekōṇaan bōktok aolep ri nañinmej ro rej pād ilo aolepen kajjojo barāinwōt ro rej pād ilo ro otemjej rej pād ilo aer nañinmej. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn pād ippāer, uññūr er, āinwōt kwōj pād ippa, kwōn jabdewōt men ko ilo etaṃ, men in kwōpojak im kōṃṃane. Irooj, ālikin rainin, MC, eḷaptata naan eo kōm naaj bōk im raar tōl. Kōṃṃan bwe en ilọk iuṃwin kajoor eo aṃ. Āinwōt ke ear kajoor ilo am itok. Irooj, ejjeḷọk am maroñ. Ejjab kōn rainin eḷaptata naan eo bwe en ilọk kōn kajoor eo aṃ. Bar juon alen, ejjab kōn ilo etaṃ Irooj, koṃṃool wōt. Amen. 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 Kwōj Eḷap aō kaṃṃoolol tikōn in, juon in jiem, jen kajjitōk kake. Im kile kōrā rein jinen ro me rej kōṃṃani jerbal kein aer reṃṃan. Aiboojoj jiṃṃaan, kwaḷọk ke Anij in ad ej juon Anij emour ñan ad delivery ta eo eṃṃan ñan jerbal in ad. Amen. Eṃṃan, eḷap bwijin kabbokbok ñan kōrā rein jinen. Anij en kōjeraaṃṃan koṃeañ jerbal kein. Ñe kwaar bōktok Baibōḷ bok eo aṃ, jej jañin kar jutak im riit. Amen. Irooj ej ba rainin kōjeañ jutak ippān doon im riit ñan e. Kōjeañ naaj ettōr ñan Kalliṃur Ṃokta. 21 jebta ilo Kalliṃur. 21 jebta, kōjeañ naaj kōnono jān 2 eoon. 2 eoon laḷ wōj ñan 9. Bok in, o, joḷọk bōd, bōnbōn, bōnbōn. Ikun excited. Ikun excited bwe kōn jabdewōt kein karuo. Ewōr juon eṃṃan jenaaj bōk ilo. Amen. Bōnbōn 2 jebta, 21 jebta, im 2 eoon laḷ wōj ñan 9. 2 eoon laḷ wōj ñan 9. Kōjeañ naaj kōnono jān ej ba, innām ri-Israel ro raar kōṃṃane juon aer kalliṃur epet ñan Irooj im ba, eḷaññe kwōnaaj kōtḷọk am bōk anjọ ioon ri-kōjdat rein, jenaaj lukkuun ajeḷ er im ñan eok. Innām kōmnaaj kọkkure er. Im Irooj ear roñjake er im jipañ er bwe ren bōk anjọ ioon ri-kōjdat ro. Kōn men in, ri-Israel ro raar lukkuun kọkkure er im kajjimḷọk jikin kweilọk ko aer im raar ṇa etan ioon Hormah. Im ri-Israel ro raar eṃṃakūt jān tok Hor im ilọk ilo iaḷ eo ñan bwe ren maroñ etal itōn rein Edom. Ak ke rej etal, armej ro raar jino aer ebbeer, bar juon. Ak ke rej etal, armej ro raar jino aer ebbeer im raar kōnono ñan Moses iṃaan Anij. Raar inepata im ba, etke kwaar eṃṃakūt kōm jān Ijipt bwe kōmin mej ilo āne jeṃaden in? Ejjeḷọk ṃōñā im dān ie. Kōm lukkuun ṃōk kōn ṃōñā nana in. Innām Irooj ear jimjuḷọk serpent ko reṃōj ñan bwiljin armej ro. Im elōñ iaer raar mej kōn an serpent ko kiiō. Im armej ro raar ilọk ñan ippān Moses im ba, kōm ar jerọwiwi kōn am kar kōnono ṇa eok im ṇa Irooj. Kiiō kwōn jar ñan Irooj bwe en bōkḷọk serpent kein jān kōm. Kōn men in Moses ear jar ñan Irooj kōn armej ro. Innām Irooj ear jiroñ Moses bwe en kōṃṃane juon serpent jān bronze im likūt ṇa iṃaan juon joor, kōnke jabdewōt eo serpent eo rej kiji en maroñ kalimjeke im mour. Innām Moses ear kōṃṃan juon serpent jān bronze im likūt ṇa iṃaan juon joor. Jabdewōt eo eṃōj kiji ear kalimjeke serpent eo kōṃṃan jān bronze im mour. Juon jar. Jutak. Jema, koṃṃool. Raelepen rainin kōmij itok kiiō ñan kalimjek travel in ak eṃṃakūt in an armej rein doon jān Ijipt. Raar itok ñan āne jeṃaden in, im elōñ wāween ko raar iooni. Ijo kōmij itok bwe kōmin kalimjeke Irooj, kōmij itok bwe kōmin kalimjek ta eo ear waḷọk ilo tōre in ear pen ñan armej rein, im kwaar kōṃṃane juon aṃ kalliṃur ke enaaj jejjet ta eo eṃōj aṃ karōk ippāer. Kōjeraaṃṃan men otemjej, ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioon armej rein im karreoik lọjilñim, kapit lọjilñim Irooj ñan am itok im roñjake juon naan eo epojak eṃōj an tolōkḷọk im ededeḷọk ñan am roñjake ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan aolepen member rein im armej rein im jabdewōt rein rej roñjake ilo screen kein aer bwe aṃ Jetōb en maroñ in tōpar būrueir bwe en maroñ in kōṃṃan oktak ñan mour ko aer. Ilo etan Jisōs kōmij jar, aolep ren ba Amen. Maroñ jouj im jijet. Juon bok in ad, ri Kristian rej jutak. Juon bok in ad, ri Kristian rej jutak. Ilo ad bōk kōn ainikien al ñan Irooj. Hallelujah. Inaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im kōnono bwe en eṃṃan ad wōj meḷeḷe ta in kōjeañ ej itok im roñjake ilo rainin. Ej ba innām ri Israel ro raar kōṃṃane juon aer kalliṃur epen ñan Irooj. Eḷaññe kwōnaaj kōtḷọk aṃ bōk anjọ ioon ri kōjdat rein, kōm naaj lukkuun aje wōj er im jikin kweilọk ko aer ñan eok. Innām kōm naaj kabbur er. Im Irooj ear roñjake er im jipañ er bwe ren bōk anjọ ioon ri kanaan ro. Kōn men in ri Israel ro raar lukwarkwar, raar lukkuun kabbur er im kajjimjilōk jikin kweilọk ko aer. Im raar lale ijo Horma. Im ri Israel ro raar eṃṃakūt jān tok Horma im ilọk ilo iaḷ eo ḷọk ñan lọmaḷo Eklmōrō bwe ren Itōrerein eto. Ak ro rej etal, ak ke rej etal, armej ro raar jilọk aer ebbeer. Im raar kōnono ṇae Moses im Anij. Raar inepata im ba, etke kwaar āliktōk kōm jān Ijipt bwe kōmin mej ilo āne jeṃaden in ejjeḷọk ṃōñā im dān ie? Kōm lukkuun ṃōk kōn ṃōñā nana in. Innām Irooj ear jeṃḷọk serpent ko rebwāisōñ ñan bwijin armej ro. Im elōñ iaer raar mej kōn an serpent ko kijer. Im armej ro raar ilọk ñan ippān Moses im ba, kōm ar jerọwiwi kōn am kar kōnono ṇae eok im ṇae Irooj. Kiiō kwōn jar ñan Irooj bwe en bōkḷọk serpent kein jān kōm. Kōn men in Moses ear jar ñan Irooj kōn armej ro. Innām Irooj ear jiroñ Moses part ko reṃṃan kate. Innām Irooj ear jiroñ Moses bwe en kōṃṃane juon serpent jān bronze im likūt ṇae iṃaan juon joor. Kōnke jabdewōt eo serpent ko rej kiji en maroñ in kalimjeke im mour. 9 ej ba, innām Moses ear kōṃṃane juon serpent jān bronze im likūti ṇae iṃaan juon joor. Jabdewōt eo eṃōj kiji, jabdewōt eo eṃōj kiji ear kalimjeke serpent eo kōṃṃan jān bronze im ear mour. Amen. Ikōṇaan kōnono kōn jabjek in naan in, raar lelōñḷọk bwe in mour. Raar lelōñḷọk bwe in mour. Jabdewōt ḷọk kōjeañ kōnono kōn bar travel in an armej rein an Anij. Raar eṃṃakūt jān Ijipt ilo 40 iiō. Im armej rein raar etal ilo protocol ak naan eo an Anij ñan Moses āinwōt juon aer leadership ak āinwōt juon aer ri-tōl. Im Baibōḷ ej ba armej rein raar complain. Tōre eo raar kijoon river ekōḷmōr, raar complain, kōnke raar kōnono ñan Moses ke en jab tok ñan er. Ak Irooj ekōṇaan bwe kōjeañ katak kōn naan in, raar lelōñḷọk bwe kōjro en mour. Amen. Raar lelōñḷọk bwe kōjro en mour. Aolep iien jej kalimjek bwebwenato in an armej in Israel. Ak ej an kijoon katak kōn bwebwenato jab kōn serpent in eo me ear itok im ṃan armej rein im kọkkure er ilo aer kar kōnono ṇae Moses im Anij eo aer. Im raar jar, raar kajjitōk ippān Moses bwe en jar ñan Anij bwe en maroñ in lọmọọren er jān aolepen snake kein rej itok jān elōñ kain direction ko rej tōpḷọk im scroll tok im kij armej rein im Baibōḷ ej ba elōñ raar mej. Amen. Ekwe iuṃwin title in naan in, raar lelōñḷọk bwe kōjro en mour. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im bwebwenato in ke elukkuun eṃṃan, ejjeḷọk oktak jān tōre in kōjeañ ej pād ie. Elukkuun ejjeḷọk oktak. Elōñ kain nañinmej ko rej itok im jeṃae mour in. Laḷ in ej eṃṃakūt kōn nañinmej ko reḷḷap. Bwe en kaalikkar ke Anij in ad ke juon Anij eo emour. Ear kōṃṃan plan bwe ren maroñ in lelōñḷọk bwe kōjro en maroñ in mour. Ñe en kar jab wanlōñḷọk innām kōjro bar kar mour. Kōjro bar kar mour. Ij kaṃṃoolol Anij kōn bwebwenato in jemaroñ in kalimjeke ilo raelepen rainin. Kwōjeḷā snake in ke eoktak an jerbal. Rej ba fire snake. Fire snake. Eoktak an poison kakōtkōt ilo physical ak ānbwinnin an poison ej ettōr ilo iaḷ in eke, ilo iaḷ in bōtōktōk. Im eḷak ettōr im poison armej ke, ej ba fire, elukkuun kijeek, elukkuun burn jān, elukkuun wūl ilo. Im armej rein reḷak lukkuun bōk poison in snake in ke, emat turin mejaer, ebbọkkọk, im ear mat āinwōt raar tōmak. Fire in snake, juon snake eo me elukkuun kōnnōk, elukkuun kōnnōk ñan armej rein. Ak ijo ikōṇaan, im Anij ekōṇaan bwe kōjeañ kalimjeke, ilo an kar Jinoin kōṃanṃan lañ im laḷ, ilo tōre eo Anij ear kōṃanṃan Iden. Jikin kannep Iden im ear likūt Adam bwe en kōjparok. Jidik men eo ear kọkkure. Jān Adam ñan Moses, jān Moses ñan eñin eo me Matthew ej kōnono kake. Juon ri jeje ear je. Juon ri jeje ear je between Moses time to Matthew Gospel. Jān Kalliṃur Ṃokta ñan Kalliṃur Kein. Jān Old Testament ñan New Testament. Jete ṃōṇōṇō ro? Jān Old Testament church ñan New Testament church. Im Moses ear lukkuun roñjake ta in Anij ej kōnono ñan e, kōnke ri jeje in eḷak jeje ej ba Moses ear lift up, ear lelōñḷọk, ear lelōñḷọk, Anij ear kōṃṃane branch in. Ear lelōñḷọk, juon men eo me ej symbolize ḷọk mej eo an Jisōs 2000 iiō eo. Amen. Amen. Kōjro naaj kōnono ilo Gospel John 3 jebta, 14, 15. Raar lelōñḷọk bwe en mour. Gospel John 3:14, 15 ej ba, āinwōt an kar Moses lelōñḷọk serpent brass eo ioon juon joor ilo āne jeṃaden, ilo ejja wāween eo wōt, raikuj in bar lelōñḷọk Nejin armej. 15 ej ba, bwe ro otemjej rej tōmak e, ej ba, ren mour indeeo. Anij kwaḷọk kake ṃōkaj ilo rainin rainin. Raar lelōñḷọk bwe jen mour. Im Jisōs make ear kwaḷọk naan in ke ñe iban wanlōñḷọk, innām ejjeḷọk mour. Ij aikuj in etal bwe en maroñ wōr mour ñan kajjojo armej. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Problem eo jej lo ilo āne jeṃaden, ro jeiū, ejjab juon eṃṃakūt eo elukkuun pidodo ḷōmṇak kake. Im kaetokḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein ad, aolepen iiō kein, kwōj jab ba 40 iiō. Armej rein raar pād ilowaan 40 iiō. Im itok im ḷak lowaan iiō eo kein, āliktata bwe en etal raar complain, juon wōt iiō. Raar complain kōn men eo kijeer rej kōṇaan raar likūt. Ak Anij ear likūt ilo būruon ke pālpel armej rein iien otemjej, kepaak er, kōjparok er jān men in kọkkure. Eṃōj an jino direction eo an Anij ippān armej rein eṃṃan bōjrak. Wōn in ba ejjeḷọk oktak āne jeṃaden jān kōjeañ, kwōjeḷā rainin āne jeṃaden. Amen. Kōjeañ ej pād ilo āne jeṃaden, jete tōmak men in? Kōjeañ ej pād ilo āne jeṃaden. Kwōban ba jab, elōñ jet iien renaaj kōmjaaḷ ṃōttan. Elōñ jet iien nañinmej ko reḷḷap rej itok. Kwōḷak roñ lujen tak ko rej pād ilo, kwōlukkuun jeḷā. Kwōj eñjake ta eo ej waḷọk rainin. Virus ṇe. Aolep iien ej itok. Jān elōñ kain direction. Kōṇaan. Rej ḷak in juon raan, kwōj loi men ko rejjab eṃṃan. Naan ko kwaar jab roñ kwōj roñ. Jet iien, emaroñ in affect mour in kanniōk im bōtōktōk in ad, im kōṃṃan bwe jen lukkuun weak. Kōn ta kein rej waḷọk. Ekwe problem ilo āne jeṃaden, ro jeiū im āne jeṃaden ejjeḷọk aikuj. Jete ṃōṇōṇō ro? Āne jeṃaden ejjeḷọk street sign. Āne jeṃaden ejjeḷọk street light. Āne jeṃaden ejjeḷọk direction. Āne jeṃaden ejjeḷọk iaḷ kōṃṃan jān pij bwe kwōn bar lukkuun jeḷā ia eo kwōj ilọk ñan e. Āne jeṃaden ejjeḷọk block street light bwe en maroñ bwe kwōj etal im bōd, kwōjeḷā ke bōd iaḷ eṇ ak kwōn bar turn around, ejjeḷọk. Ejjab juon jikin eo me eṃṃan travel in. Armej rein rekar etal ñan south east, rekar etal ñan south west, ak Anij ear kōnono ke rej jab aikuj in tariṇae armej in Edom. Koṃeañ etal ilo south east. Kōnke ewōr aō karōk ñan mour kaṇ aer. Armej rein raar ḷoor an Moses kōnono ñan er āinwōt juon leader. Bwe en kaalikkar ke ta in Moses ear kōṃṃane ñan armej rein, ej karreilọk er bwe ren jeḷā ke ewōr juon mour epād. Aolep iien ke jej aikuj in reiḷọk. Baibōḷ ej lukkuun kakōḷḷe bwe ke Moses ear itok im jino ejaake men in, ear ejaake jān branch. Im kilen aṃ kōṃṃane juon branch kwōj kōmatte, kwōj tile ñan ñe elukkuun bwil im lukkuun ḷọk bwe en maroñ in eṃṃan an jok ioon ta TV ej epta ilo wall e. Ṃauni. Kōṃṃane juon joor im ṃauni ḷọk, ṃauni ḷọk ṇa ippān. Ṃauni, ṃauni, bwe en lukkuun alikkar. Ejjeḷọk oktak jān Jisōs. Raar lukkuun ṃauni ṇa ippān debwāāl. Raar lelōñḷọk bwe kōjro en mour. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Jet iien in an kar Moses kōṃṃane statue in me Anij ekōṇaan bwe en kōṃṃane. Ak an men in jerbal ke elukkuun kaṃōṇōṇō. Elukkuun jeḷak reiḷọk ilo an kar Moses kōmatte men in im tile ke ear lukkuun kabuñbuñ im lukkuun ejjeḷọk oktak jān mour in ad rainin. Ewōr buḷuḷuḷ im jetōb ilo mour kein ad. Ewōr kajoor ilo mour kein ad. Kōjeañ ej reiḷọk, kōjeañ ej reiḷọk āinwōt armej rein. Ke jineer kein raar tōpar tok jān elōñ tōrerein raar lukkuun kijeer. Im Baibōḷ make ej ba bwe Moses ear kōnono ñan er bwe jabdewōt ej reiḷọk ñan jerbal eṇ innām enaaj mour. Raar lukkuun bōk nañinmej in baijin in jineer kein āinwōt iar kōmeḷeḷe. Rej jab maroñ kotak bōd, rej jab maroñ reiḷọk im kallimjek er. Ak jabdewōt eo ej lukkuun kate im lukkuun reiḷọk ñan jineer kein, Moses ej ba, enaaj mour kōn Anij. Amen. Ejjeḷọk oktak jān ewi men in ad rainin. Ewōr juon jar, Jisōs, eo ej mour rainin. Ñe jen reiḷọk wōt ñan e, jekdọọn ta eo ej waḷọk. Jekdọọn ta eo ej waḷọk. President eo an laḷ in ej jab president nañinmej ko reḷḷap. Cabinet eo an ej jab president nañinmej ko reḷḷap. Taktō ko reḷḷap ilo laḷ in ej jab president. Wōn in ba jab president, relukkuun eṃṃan. Juon men ej jab kōṃṃan bwe ren kiki aenōṃṃan. Nañinmej in coronavirus. Anij ej jab president. Anij ej jab. Ke ear lo ta eo armej rein raar problem kake, ear karreoḷọk ṃan eok in jineer. Im kōṃṃane juon jekjek in jineer bwe ren kallimjek im mour jān e. Jān jineer ñan jineer. Jān jineer ñan jineer. Ewōr kuṇaad. Jān laḷ ñan laḷ. Ke Jisōs ear mej ilo debwāāl, ej aikuj in mej im toto ilo debwāāl. Ej jitōñḷọk aelōñ in laḷ. Ej conquer iaḷ in lọmọọr. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema ḷọk ej jab kōm. Ear kōnono ñan ro rūkaḷoran im raar kōmeḷeḷe kōn jerbal mej eo an, mej eo an, im jerbal mej eo an. Ej unin debwāāl eo an Jisōs, ej kōṃṃan bwe kōjeañ en mour. Raar jab debwāāl Jisōs ṇa ilo diwōj wōt. Raar lelōñḷọk ṇa ilo debwāāl wōjke. Ejjeḷọk oktak jān ta in me ear waḷọk ñan armej rein an Anij. Ke raar reiḷọk ñan serpent fire in, innām Baibōḷ ej ba, raar mour jān nañinmej. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Rom 6. Rom 6, 23. Unin an kar Paul je ñan armej in Rom, ear kwaḷọk kōn unin aorōk in debwāāl kab mej eo an Jisōs Kraist. Ej ba, bwe kwōnaaj jerọwiwi mej, ak men in letok eo an Anij ej mour indeeo ilo ad juon wōt ippān Kraist Jisōs ad Irooj. Debwāāl in me kōjeañ ej kōnono kake, raar lelōñḷọk bwijin mour. Aolep ba, raar lelōñḷọk. Raar lelōñḷọk. Jab, raar lelōñḷọk bwijin mour. Raar lelōñḷọk bwijin mour. True story. Men eo kōjeañ ej aikuj in jeḷā kake rainin, unin mej eo an Jisōs Kraist bwe jen maroñ in mour. Ña ij kaṃṃoolol Irooj kōn katak jidikdik in. Emaroñ bar bōktok kōjeañ ñan bar kakememej kōjeañ. Ḷōmṇak kōn nañinmej in me ear tōpale armej rein. Ejjeḷọk oktak jān ewi men in ad rainin. Elōñ kain men ko rej weereḷọk, rej kajjioñ. Rej kajjioñ itok bwe ren baitik. Armej rein raar lukkuun active ilo poison in. Baibōḷ ej ba ke raar bōk nañinmej in, raar mej, raar jab bar pād. Ak ro raar kallimjek jineer serpent eo me Anij ear kōṃṃane bwe Moses en kōṃṃane, armej rein raar lelōñḷọk bwijin mour. Eñin ej katak eo an ilo jọteen rainin. Ñan ro rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Jisōs rainin, iien an likūt mour in an. Iien an ej bar ḷōḷḷap. Jej aikuj in kọọt tokjān. Ta in Jisōs ear kadedeḷọk ilo nōṃan eo. Ear kōnono ñan jemān eo, Jema, bōk kab in jān eō. Bōk kab in jān eō. Ededeḷọk ñan bwijin. Ilo ad leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ejañin wōnṃaanḷọk wōt iṃaan juon an, jenaaj kajjitōk ippān ro rej jutak ilo ad bōktok jeṃḷọkin naan in. Keememej naan in, raar lelōñḷọk bwe jen roñ. 3:25, ej al eo jaar al kake jino. Eoon 1 kab eoon Jema, koṃṃool. Ededeḷọk aṃ kar koba ippān doon ilo raelepen rainin, kallimjek juon naan ekajoor im eṃṃan ñan kōm rainin. Aet eṃṃool, kōmij diwōj ñan eok. Ejjeḷọk iien kōm maroñ in bar kallimjeke. Ke ear pen ñan Jekob, im Jekob ear kajjioñ in tiljek elōñ iien ko raetok innām Baibōḷ ej ba ear reiḷọk. Ear diwōj ñan eok Irooj bwe en maroñ in jelṃae ijo. Ta eo me ear pād ikōtaan kab ijo, juon mijak ak lōḷñọñ. Ak ear kallimjek eok Irooj innām ear bōk kajoor. Ear jelṃae ḷein Jekob. Ejjeḷọk oktak jān epepen in aṃ rainin, kōṇaan bwe kōmin diwōj ñan eok. Reiḷọk. Kaṃṃoolol eok kōn bwebwenato in, kaṃṃoolol eok kōn Moses ej juon ri tōl. Kaṃṃoolol eok kōn ta in ear waḷọk ñan armej rein kōmij katak kake rainin. jeikḷọk ta ko rej jelṃae kōm ilo epepen in aṃ rainin. Jet iien ej tōtōñ ñan kōm baaṃle kein am. Ak Irooj, kōmin tōmak im kajjitōk ke ewōr juon am Anij eo ear letok Nejin Kraist bwe en maroñ bōk kōm, bwe kōmin maroñ anjọ ilo men otemjej. Kōmin maroñ armej in victory ilo men ko reppen. Jeraaṃṃan kajjojo baaṃle kōm ar kobatok. Kōṃṃan bwe Jetōb in aṃ en daak mour kein am. Kōṃṃan bwe kōmin ḷōmṇak ilo mour in jetōb. Kōmin maroñ in jutak āinwōt jet ro kwaar kāālōt er ilo epepen in. Ij kaṃṃoolol eok kōn tikōn rein, kōn tikōn rein, baaṃle kein kajjojo. Ilo aer lukkuun lo eok Anij im jerbal ko reṃṃan rej waḷọk. Kōjeraaṃṃan er ilo elōñ ḷọk. Jar kōn blessing eo aṃ bar juon alen bwe en itok ioer. Ewōr nañinmej ilo raelepen rainin, kōmij bar letok ñan kōm ej kōṃṃan bwe kōmin kallimjek ta in kōmin mour kake. Jisōs kwōj key eo ñan mour. Ilo āindein kōmij jar. Jemem eo ilañ, kwōjarjar etaṃ, ṃaṃ aelōñ, ṃōṇōṇō in kōḷaṃ, barāinwōt eo ilañ. Jeraaṃṃan ñan aolep, Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo ad būruṃaan waj. Ekwe.